President William Ruto nĩwaumya ũkany'o kwĩ atongoi ala meũtũmĩa amũika kũlw'a nduuthĩ, kwananga malĩ kana kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Ruto nĩwaumya mwamũlo kwĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja aĩkĩĩthye kana ala mekwĩkon'ya na syĩko ithi nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa nduuthĩ kũkũswa kanisanĩ wa PCEA Kariobangi North ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũnavikĩte ũthaithinĩ, ũthaithi ũivalaanw'a kwa masaa kauta, ĩtina wa kĩla kĩnawetekana ta volisi kwĩtha manekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi kanisanĩ, yu President Ruto nĩwesa ũneenea ũndũ ũsu. Do solemnly swear that. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũmina maũvundĩsyo kya machief na anini moo kĩsionĩ kya National Police College, Embakasi, kaũndĩnĩ ya Ilovi, nĩwaweta yu mayĩtĩkĩla mbũlĩli syambĩĩe ũtũmĩwa nĩ ateti kũete ithokoo nĩ kenda kwĩyĩuna kĩsiasa, aiweta Kenya nĩ nthĩ ĩtongoew'e nĩ mĩao. Tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Nĩwamwenda kwa mĩtũkĩ Inspector wa volisi Douglas Kanja kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũmanya kĩla kĩnaendeeie kanisanĩ ũsu, na ala manakoniw'e na ithokoo ii mayosa matambya mai ma kĩmĩao. Aiweta ĩĩ ta aivũ nene na mayĩtĩkĩla ateti kũtũla mĩao. Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that, Your Excellency, we deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. And you know, Your Excellency, our IG and the security sector cannot condone that behavior. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying goons to meetings to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with and they will face the law. President nĩwaweta kana maũndũ ma ũkwati mayĩendeea nthĩ yĩ na ithokoo sya mũthemba ũũ, na yu nĩ ĩvinda ĩvikie kũĩkĩĩthya mũuo kĩla vandũ nĩwatumanw'a na kũminana na mbũlĩli ila syendaete ithokoo. Maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. There is no doubt about the critical role that the chiefs and their assistants play in our country. They are the frontline government administrative officers and can be found practically everywhere, from the largest to the smallest administrative stations nationwide. Mbele yao, Mheshimiwa Rais. Joseph Gĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.